Non hejong Assam CM Himanta Biswa Sarma pen Meghalaya CM Conrad ke sangma hin pen Guwahati rong sopialong kachingba hut Assam pen Meghalaya along le hoya puthak nonangkileji 15 August aprang palong pho pilar sompon po pusi cherai ponlo bangso puthak kedam tang bosigni phaisir kep ani Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy long kido rong plikebra hini Karbi Khasi Nursing Room si longlia duya hoya puthak Langhempi Forest IB along Arsikjit Mekangni Socheng Amreng Border Development Committee Thihek pen SABDC Kachepatir Pipon Bangso Adoya Hoy Puthak Kachingbai Ponahut RD Dojot Alamthi Chingki Chethanpon Bangso Melong Kachingki Chethanateng Pulote Longle Kejor Kinama Varsai Angtan pen Kebanga Tumaphan Jor Longle Lapen Kenam Setame Nam Longle Angtan pen Kinama Phan Kebanga Tumaphan Kejora Long Karjab Duna Bangphu Sika Suri Phokep Adai Tunangji Lapen Kejora Bang Setame Lak po an aday tunangji pusi mailong cerai pon riti. Abang ke lahelo nilitumla bangsu surinira trok pen surinira inkora pon lo penengan kanan la sila bangsu ahoy adui ajuan nilitumla long le phelang abang ke jor te prek jam helowing bang akaprek adep pen kewang ajati tumpan bang ke nitum long le phelang jor long le yong si jor silangil long pulotang te Karbi Anglong or lo kido ajati anapan bang ke jorlong seta bang ang tan pena su pane ke jorpon long le yong si la bang su la nilitum kirai pon alam yong si pate pek pondet lotang te nilitum karja pen suri phokep la pen thu kang sai long lakpho fine pinangi usi pini aku nilitum la bang su Kedam tang bosigni phai phorni Assam CM Himanta Biswa Sarma pen Meghalaya CM Conrad ke sangmatum kachingbai ponahut kebangji pai ni phai krep ho prangjong Assam pen Meghalaya ahoyanu jok mate pilar ke somponji along khanduli la pen si aralong setame ke phodundo lasi lasodim puamat kalili kalanglang adimalong pilar nang som taparet abangke nilitum ahin pen chedondun thekhe Pilar somponji pulote kedamtang pharo kreser kebra phokebrai si aningkan India Survey Demarcation ateng pensi puthot ahoyalong pilar somnangji pusi SABDC amephu Agustin Hanse pen pachini ipen lalo lapen nomor pli bangke kedamtang June tarik pho arni Meghalaya Chief Minister Honorable Conrad Sangma lapen Assam Chief Minister Honorable Dr. Himanta Biswa Sarma alang le tum Guwahati long kaching kipon kerai pon ateng je Karbi Anglong Assam le pen Meghalaya ahoy abangke non independent nang le aprang la border anujok kisom bonje phanalang le tum rai pon elo lasi nili tumahin da kapuri pon doiglo lada khanduli la pen lapu siar noni tum chini dun lo lasi nili tum pini ladak ahoyra tum pen nili tum Karbi Anglong ton mos council tum phan kachuning ripona bangke lapu ikhen lo je 1951 52 la pen 1971 72 hala bang su hut ke plak pon hala bang sok pilar ateng si non stame e ponangji re erection panchot ponona bangke je moy khanduli pamat moge nang parlu thu kalilik lang bangke nili tumhin benke chedonun thekhe athe ladake ha mo pen nili ki pugusonda thakse 1951 52 71 72 ahin pen demarcation itu natural boundary ile tum thirklung do lasi hala bangso tengsi ipon ji seta ipon longchotji la pena bihri la pu puwang lo tangte la bangke nili tumhin benke chedonun thekhe kusei pini singki singwai padu poniglo Karbi Anglong arlo jongsi angtan pen kebangatum longle phelang lapen hidi sokme dokwak posatame ke Asia phansi medu mate khajana pinangji jongsi ke Asia phan medu pipon thekte mate pipon pe pulote bangso hidi longle along abangke sai chuti kipon longle athe Karbi Anglong along le phelang ahempho bangke ke Asia tum henlo potsi ladak veksi medu piponangji puta cherai ponthu puta pherang kya melong SABDC amephu hanse sang hopen ningje ponthu bangke je Karbi Anglong arlu ang tanpen kiwang
hidi kome kido anatum stame ladake karbiang longor lo se medu bang ke piponai la hello yong se karbiang long apan ahidi ba midu pipon pe protang te hidi bang ke klempon long le usili tum rai pon lo he itum lai hui long le phelang nam long le li namu ajada yati le nam sita chok sita me la karbiang longor lo kidua tum sila hidi long le tam bang ke chinam long chadiji la pen miduta pithai nai yong se medu pipe protang te ladak bang ke nilitum ahidi stam me pa klempon long le det jip hansi singki singwai pon lo Hamren Pen Chandra Singh Rong Hang ki TV News